Si vous êtes le genre de personne qui passe les week-ends en plein air, ou peut-être que vous voulez simplement ressembler à vous, le Jeep Wrangler 2024 est un VUS qui vous emmènera à peu près partout où vous voulez aller. Jeep a parcouru un long chemin depuis ses racines militaires et offre beaucoup de confort, et en fait, les versions haut de gamme pourraient être qualifiées de luxueuses. Maintenant, cela ne signifie pas nécessairement que le Wrangler vous offrira une promenade moelleuse ou vous massera le dos sur le chemin du début du sentier. C'est toujours une chose de camionneur, avec des manières de route pour correspondre. Sa conduite peut être choquante sur une chaussée accidentée et sa direction a besoin d'une correction constante juste pour la maintenir en ligne droite. Au dire de tous, le Ford Bronco et le Toyota 4Runner sont des options plus raffinées avec des capacités similaires. Cependant, Jeep offre beaucoup plus d'options de groupe motopropulseur que ses rivaux, y compris une variante hybride rechargeable et un V8 de 470 chevaux exclusif au modèle Rubicon 392. Le Wrangler reprend une légère mise à jour visuelle et technique pour 2024, avec une calandre mise à jour et pas moins de 10 nouveaux modèles de roues. À l'intérieur, un nouvel écran d'infodivertissement de 12,3 pouces est standard dans tous les domaines et remplace les écrans plus petits de 5,0 et 7,0 pouces des Wrangler de l'année dernière. Le nouvel écran comprend également le dernier logiciel d'infodivertissement de Jeep, ainsi qu'Apple CarPlay et Android Auto sans fil. Le système de navigation embarqué comprend la cartographie de plus de 2000 sentiers, avec la possibilité d'en télécharger encore plus. Jeep a intégré une fonction d'annulation active du bruit plus robuste pour aider à calmer l'habitacle pour les appels téléphoniques. Le groupe motopropulseur hybride et rechargeable 4X peut désormais être installé sur des versions Sport et Rubicon X. Les modèles hybrides bénéficient également d'une batterie auxiliaire de 3,6 kW pour faire fonctionner les accessoires. Prix Jeep Wrangler 2024. Version Sport $33 700. Version Rubicon $47 200. Version Sahara $49 700. Version Sport SS $51 800. Rubicon X $56 700. Sahara 4X PHEV $58 700. Rubicon 4X PHEV $62 400. Haute altitude 4X PHEV $68 800. Rubicon X 4X PHEV $71 000. Version Rubicon $392 90 000. Nous aimons l'idée de rester proche des racines simples du Wrangler tout en maintenant le prix vers le bas de la gamme. Nous commencerons donc par le Wrangler à 2 portes, qui est livré en standard avec un dessus en tissu amovible. Nous ne voulons pas aller jusqu'au bout des hausses de la Seconde Guerre mondiale, alors nous opterions pour le Wrangler Sport S pour son équipement supplémentaire, qui comprend la climatisation, un volant gainé de cuir, des vitres et des serrures électriques, des phares automatiques, le chauffage miroir, et plus encore. Au-delà de cela, nous spécifierons le 4 cylindres turbo-compressé de 2,0 litres de 270 chevaux pour son couple de 295 livres-pieds, soit 35 livres-pieds de plus que le V6 standard. Le 4 cylindres est également livré de série avec une boîte automatique à 8 rapports, une combinaison de groupe motopropulseur qui devrait permettre une conduite sur sentier à faible stress. Moteur, transmission et performance. Le Wrangler 2024 peut être équipé de l'un des 5 groupes motopropulseurs différents, à commencer par un V6 de 3,6 litres de 285 chevaux qui peut être associé à une boîte de vitesse manuelle à 6 rapports ou à une boîte automatique à 8 rapports à changement de vitesse en douceur. Un moteur 4 cylindres turbo-compressé est facultatif et s'associe à un moteur électrique pour fournir une puissance supplémentaire à bas régime, mais ce groupe motopropulseur n'est disponible qu'avec la boîte automatique à 8 rapports. En plus du V6 standard et de l'hybride 4 cylindres en option, le Wrangler peut également être équipé d'un V6 de 3,6 litres avec une assistance hybride similaire, d'un groupe motopropulseur hybride et rechargeable 4X de 375 chevaux ou d'un moteur 6,4 litres V8. Les Wrangler sont nés prêts pour le tout-terrain, donc la transmission intégrale à temps partiel est standard sur toute la gamme et est contrôlée par un levier sur la console centrale. Lors de nos tests, un Wrangler Sport à 2 portes de base avec le V6 et la transmission manuelle à 6 vitesses a sprinté de 100 km/h en 6,1 secondes. Un modèle Sahara à 4 portes bien équipé avec transmission automatique a fait l'affaire en 6,8 secondes.
Avec le groupe motopropulseur hybride à 4 cylindres, le Sahara à 4 portes était légèrement plus rapide à 6,5 secondes à 100 km/h. Le modèle Rubicon et le modèle Liquide, qui ont tous deux un poids supplémentaire sous la forme d'équipements tout-terrain plus lourds, n'ont pas été aussi rapides que les autres lors de nos tests. Les performances sur notre piste d'essai montrent que le Wrangler JE est bien amélioré par rapport au modèle précédent, mais il se maintient simplement avec ses rivaux dans certaines mesures. Bien que sa maniabilité se soit améliorée, il ressemble toujours à un camion par rapport aux VUS et camionnettes raffinées d'aujourd'hui. La conduite dans la 4 portes est suffisamment douce sur les surfaces rugueuses, mais les distances de freinage étaient incohérentes entre nos deux véhicules d'essai. Portée, charge et autonomie de la batterie. Si l'idée de s'attaquer au sentier uniquement à l'électricité vous intéresse, alors le groupe motopropulseur 4XE et le choix est vide. On dit que la batterie de 17,0 kWh fournit jusqu'à 40 km de conduite électrique uniquement, mais Jeep dit que c'est suffisant pour quelques heures de conduite hors route à basse vitesse. Lorsque la batterie est épuisée, le 4 cylindres turbo-compressé peut entraîner les 4 roues comme un Wrangler normal. Vous n'avez donc pas à vous soucier d'être bloqué sans charge. Économie de carburant et MPG du monde réel. Dans ce segment des énergivores, il ne faut pas grand-chose pour être au sommet de la classe. Les estimations d'économie de carburant de l'EPA du Wrangler le placent devant des rivaux tels que le Bronco et le 4 Runner. Le Wrangler Sahara 2024 A, 4 portes à moteur V6 a obtenu un résultat de 35 km pour gallon sur notre itinéraire d'économie de carburant sur autoroute de 120 km/h, soit 5 km pour gallon de moins que sa cote EPA pour l'économie de carburant sur autoroute. Le modèle hybride à 4 cylindres turbo-compressé s'en est bien mieux sorti, délivrant 42 km pour gallon, soit 3 km pour gallon de plus que prévu. Pour plus d'informations sur l'économie de carburant du Wrangler, visitez le site web de l'EPA. Intérieur, confort et chargement. Ce n'est pas le SUV le plus spacieux ou le plus accommodant disponible, mais le Wrangler offre un mélange homogène de caractères Jeep vintage et moderne. Une vue imprenable sur la route, ou le sentier, facilite la maniabilité, mais la vue vers l'arrière est masquée par des piliers de toit, des arceaux de sécurité et diverses poignées de maintien. Besoin d'une meilleure vue ? Ouvrez simplement le haut et retirez les portes. Assis près du pare-brise droit, le conducteur et le passager avant font face à un tableau de bord étroit et carré ponctué de bouches d'aération rondes et de gros commutateurs pour le système de climatisation, les vitres électriques, le cas échéant, et l'infodivertissement. En tant que coureur de course, le Wrangler offre suffisamment de place pour l'épicerie et l'équipement, mais sachez que ses sièges arrière ne se rabattent pas au ras du sol. Comme on peut s'y attendre, il y a un compromis important en matière de transport de marchandises pour aller avec le Wrangler classique à 2 portes par rapport au plus grand modèle Unlimited à 4 portes. Installez seulement 2 de nos bagages à main derrière le siège arrière du modèle à 2 portes, contre 10 pour le modèle à 4 portes, signifie voyager léger si vous partez à l'aventure avec des amis. Infodivertissement et connectivité. Bien que le Wrangler puisse être utilisé sans le confort de base des créatures, comme la climatisation et les vitres électriques, tous les modèles sont livrés avec un ensemble complet d'infodivertissement. Son interface, appelée Uconnect 5, est facile à utiliser, répond rapidement et peut être affichée sur un écran tactile de 12,3 pouces. Apple CarPlay et Android Auto sont tous deux standards et fonctionnent sans fil. Il y a une navigation à bord avec plus de 2000 sentiers cartographiés, ainsi qu'une fonction d'annulation active du bruit qui aide à calmer la cabine si vous avez besoin de prendre un appel téléphonique sur la route. Fonction de sécurité et d'assistance à la conduite. Jeep n'offre qu'une poignée de fonctionnalités d'assistance à la conduite en option, mais aucun des équipements de haute technologie que nous nous attendons à voir sur les véhicules dont les prix s'étendent entre $40 000 et $80 000 et plus. Pour plus d'informations sur les résultats des tests de collision du Wrangler, visitez les sites web de la National Highway Traffic Safety Administration, NHTSA, et de l'Insurance Institute for Highway Safety, IHS. Les principales caractéristiques de sécurité comprennent, système de surveillance des angles morts livrable, alerte de circulation transversale arrière livrable, capteur de stationnement arrière livrable. Couverture de garantie et d'entretien. Jeep ne donne pas grand-chose aux acheteurs de Wrangler en termes de garantie, avec un ensemble standard qui comprend une garantie limitée et des politiques de groupe motopropulseurs qui suivent la même ligne que ses rivaux.
Cependant, tous les modèles bénéficient de 3 ans de maintenance gratuite. La garantie limitée couvre 3 ans ou 60 000 km. La garantie du groupe motopropulseur couvre 5 ans ou 5